tsoom, hnub no yog dua ib hnub tshiab thiab na. Peb nyob Thaib teb, peb tuaj, peb peb viv ncaus peb tuaj mus ncig tab laj tom lub zos Laj Xeeb nyob ntawm ciam teb Nplog thiab Thaib. Nrog peb mus saib lawv muag dab tsi pem os. Nrog peb mus saib seb lawv puas muag txiv los lawv muag dab tsi. Es nej nrog rov qab mus saib os, txhua leej txhua tus mus peb mus lawm. Peb tuaj ib pab, peb peb leeg thiab peb plaub tug phooj ywg nyob pem. Ob lub tsheb na. Tsis paub muaj dab tsi nyob pem li. Xav tuaj pom cov tab laj nws zoo no yom, ntshe yuav lom zem thiab pom yus cov neeg thiab tsis tau paub li na, mas coj nej mus saib. Cov nej yuav mus thaiv kev tag nrho no cov hluas nkauj. Ub, lawv cov muaj cov hnab haib kawg ntawd thiab os. Yog. Koj puas nyiam dab tsi vauv? Koj nyiam ces hais. Lawv muaj cov hnab, cov siv tawv tau zoo kawg. Tej ni nis cov ntawd twb phim koj. Es txawm yog mas lawv muag khaub ncaws pheej kawg ne. Pais kawg lawm. Txiv xoom no, lawv hais tias txiv xoom no, lawv hais tias kom peb noj txiv xoom, seb peb noj li. Lawv kom peb mus yuav txiv xoom noj, nej nrog peb mus txiv xoom yog dab tsi na? Los, laus nkauj, nej cov txiv xoom cov twg na? Txiv xoom nej hu li cas? Peb hu txiv xoom no. Nej hu li cas na? Nej qhia peb seb. Es tos peb tsis tau nej cov nyiaj los peb. Txiv xoom cov koj mas cov koj xauj xim no. Los tim no, ua tsheb los lawm. Lawv tias cov no yog txiv xoom, nej los Thaib teb os. Nco ntsoov, nruj ntees ci ci. Vas maiv phij. Ub, cov no, cov no, cov no hu a ngos los cov no hu cas? Mab plas los? Mab plas. Yoo chib. Ua a nib yoo chib. Ib peg kuv, ncaws mas ob maj muaj. Ncaws mas ob maj muaj. Peb tus ua zaub mov ntawm lub vias tus txiv na. Peb yuav coj ib, ub, ib hnab no puas tsawg na? Ub, lawv muag tom no ne yom? Ntsuag dab tsi no?อันนี้ขายโลเท่าใด โล 60 อันนี้มันหน่อไม้อะไร เดี๋ยวก่อน ไปเที่ยวกลับมา Cov no lawv hu qaib tuaj muag yom. Ib pliag no noj los cov no ntshe qab. Cov no ho qab yom. Yog taub ntoo, nej puas noj taub ntoo ntxiv? Tsis laj os. Os, maj lam nyais. Ua koj los no, cov no maj lam nyais yom. Ua lam nyais tom no. Tus no yog me ntxim hlub, cov no koj cov maj lam nyais, cov koj nyiam noj tshaj plaws. Los thaj dais. 60 baht los. Nej yog Hmoob los? Peb saib ib lub pas laib os. Ib lus maj lam nyais 60 baht no na. Ntxhais, muaj ib lus cov nej tu tu ko tsis laib de. Nej nyob qhov twg tuaj muag khoom no? Nej nyob qhov twg? Sib koom. Thaib teb los? Kuv yuav cov nrad thiaj laj laj de, yuav cov de tuaj tod. Cov no puas qab zib ntxhais? Qab kawg nkaus mas no. Ib pliag peb mus peb mam los saj peb mam los yuav ntxiv. Peb laj laj nqa no na. Noj tuag kev. Vauv ngon vauv. Tsis neej no nyob Thaib teb mas maj muab qab zib tshaj zoo nkauj tshaj plaws li os. Nej laus thaj dais, nej laus pes tsawg os? Tsis yog tus muag, yog lawv cov tod tib si. Lawv yog Hmoob, ntawm no yog Hmoob li na. Qab tshaj plaws. Nyob tim Mes Kas tsis muaj cov qab li no li os. Cov no yog kav theej na, xaj khab nplog tuaj thauj mus muag rau Mes Kas. Tas cov no li cas? Qhov yog luaj ntag no, no thiab no ces nws qhov no, qhov no thiab qhov no xwb. Ces nws yog 55 phav, 56 phav. Rau vam, 2 phav dollar. Kim kawg na. Nws yog 40, theej na. Koj tsis tau ua na. Mob no tau ib tsheb yog zoj mus tau tas hlo. Qhov niag yog kaus zoo nkaus li es koj niam txiv ib lub tsheb ces ib nram qab puv nkaus saud ua laib. Lawv coj los tev tag ces lawv muab coj los, coj los hau tag mam muab coj mus. Lawv ua ces lawv ua zoo ces lawv mam ua. Nws zoo nkaus yog nws mos mos. Yog yus ua los yeej ua zoo li no thiab tab sis mas yus thauj mus ua ces yus tseem xiam ves las xiam tau. Leej twg nyiam noj khoom iab ces xaj tau na. Nkawd xa Amelikas tib si na. Qhov no rau pem ces yog sab Nplog na, daj Nplog nyob rau nraum no. Mus qhov no mus sab nraud lub zos Pob Ntoo Sawv nyob sab nraud na. Ib tug nram no tuaj. Lub daj thaib nyob nram no na. Qhov no yog hauv lub nrab. Nej tuaj muag dab tsi os? Dib los? Nej tuaj Nplog teb tuaj los? Nej tuaj muag tas los? Tshuav ntawd los? Cov no na, lawv tuaj muag dib. Cov no lawv muag dib. Lawv hais tias kom nej saib hauv qab, lub qab dib yog me me aiv no ces thiaj li vas npob. Ces yuav mas ib lub pes tsawg? Ib lub 20 npaj los? 20 npaj ces kuj yuav puag ta lawv yuav 30 npaj dim ne. Nej pais kom lawv lub tsheb puag ta los ces nej lub niag tsheb xam li no, xam laub li no ces nej yuav ces thauj pais mog. Kuv mas yuav 10 lub faib neb xwb mas. Es kuv yuav rau neb mog. Neb, lawv fam tuaj, kuv mas yuav neb tsib lub. Koj puas yuav? Koj puas noj dib? Au 10, au 200. Yog au phaj, ni cai 200 kom. Tag no ne, neb yuav tsawg pua ntxiv?